Чӑваш Енре кӑҫал Сӑрпа Хусан хӳтӗлев чиккине тунисен паттӑрлӑхӗн ҫулталӑкӗ. Шел пулин те, ҫак ӗҫе хутшӑннисенчен чылайӑшӗ пурнӑҫран уйрӑлнӑ ӗнтӗ. Чӗррисем пирки те нимех те паллӑ мар. Ҫӗмӗрле районӗнче, тӗслӗхрен, окоп чавма 4000 ытла ҫынна явӑҫтарнӑ. Вырӑнти влаҫсем паянхи куна пурӑнакан тӑватӑ ветерана шыраса тупнӑ. Вӗсенчен пӗри, Тури Кӑмашари Ольга Фомина. Ҫӗр ҫулти кинемипе пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ тӗл пулчӗ. Ӗҫӗр-ӗҫӗр. Киттесем киле пырӗ, атту вӗлереҫ. Ҫул картлавасан начальник калать. Сӑр хӗррине окоп чавма янӑ чухне Ольга Фомина ҫирӗмри хӗр пулнӑ. Киле каймасӑр темиҫе уйӑх ҫӗрпӳртре пурӑннӑ. Урамра 40 градус сивӗ шатӑртатнӑ, тумтирпех ҫывӑрнӑ. Тимӗр кӑмакапа ӑшӑннӑ. Ӑна апа йӑмӑкӗ килсе пачӗ, тет Ольга Михайловна. Кун пек ырӑлӑх кашнин пулман, ҫавӑнпа шӑнса вилнӗ тӗслӗхсем те пулкаланӑ. Асап тӳснисен ячӗсене Ольга Михайловна халӗ те астӑвать. Каҫса кӗветӗр, шӑнса вилт. Землянкӑра ачисем вара йӑлт амӑшӗ пӑхса ҫитӗнтерет вара. Эпир вӑрман варӗнче аптрамарӑмӑр. Шейланас енче, уй енче арҫынсем веҫ килсе тӑни илнӗ. Ҫыхнӑ пилсе. Мӗнле йывӑр вӑл пире. Тул ҫутӑлнӑ-ҫутӑлман ӗҫе пикеннӗ малтанах апат хатӗрленӗ. Пушӑ хырӑмпа шӑннӑ ҫӗре хускатма йывӑр-ҫке. Пӗҫерме апат-ҫимӗҫпе колхоз тивӗҫтернӗ, аса илет Ольга Михайловна. Кӑнтӑрлахи каҫхи общепитан мӑн хурампа вӗресе ларать. Питӗ йывӑр вӑл литр куркипа яшка Илле пӑтӑ. Икӗ хуран, мӗн хуран вӗрет. Варсене икӗ метр тарӑнӑш чавнӑ, тӳп-тӳрӗ тунӑ хыт линейкӑпа виҫтет кинеми. Ывӑннине сирес тесе тата кӑмӑла ҫӗклес тесе тӗрлӗ мыскара кӑтартни те пулнӑ. Арҫынсем час-часах хӗрарӑм тумтирне тӑхӑнса ташланӑ, халӑха култарнӑ. Ҫапла майпа та кӑштах ӑшӑннӑ. Ольга Михайловна пӗлтӗр раштав уйӑхӗнче 100 ҫул тултарнӑ. Раиса хӗрӗн сӑмахӗпе вӑл 92 ҫулчченех выльӑх-чӗрлӗх тытнӑ. Халь ӗнтӗ кинемине тӑванӗсем пӑхса пурӑнаҫҫӗ. Кӗҫӗн хӗрӗ упӑшкипе ятарласа Мускавран куҫса килнӗ. Кӑмашара пурӑнакансем окоп чавнӑ лаптӑка кӑҫал районти хастарсем тӗпчесшӗн. Вӑл ялтан вунӑ-вунпилӗк ҫухрӑмра вырнаҫнӑ. Унта чавнӑ варсен, ҫӗрпӳртсен ишӗлчӗкӗсене тупнӑ, вӗсене пӗлтӗрех тӗпчеме пуҫланӑ. Ӗҫ питӗ тухӑҫлӑ пулнӑ. Пӑтасем питӗ нумай тупрӑмӑр, тӑршшӗсем разный. И вот ҫак ҫине пӑхсан сакӑр ҫул ҫинче пӑтаран мӗн юлнӑ, вот ҫинче пӗр миллиметр та ҫулӑ ҫукне ҫӗрнипе. Пурӗ хӗрӗхе яхӑн тӗрлӗ япала тупнӑ, вӑл шутра ҫуннӑ пуленкесем те. Пурне те Ҫӗмӗрле ял тӑрӑхӗн вулавӑшӗнче вырнаҫтарнӑ. Ҫак ӗҫе район администрацийӗн пуҫлӑхӗн ҫумӗ Андрей Мастайкин йӗркелесе пырать. Ӑна уйрӑмах вӑрҫӑ вӑхӑтӗнчи колхозсен ӗҫ-хӗлӗ кӑсӑклантарать. Ун чухне районта 43 хуҫалӑх тата пилӗк-ултӑ артель пулнӑ. Сӑр хӳтӗлев чиккине вӗсен вӑйӗпе тунӑ. Ӗҫлекенсене тӗрлӗ хатӗрпе тата апат-ҫимӗҫпе тивӗҫтернӗ. Пурӗ районтан 4000 ытла ҫынна янӑ. Чирлӗ амӑшӗсем вырӑнне 12-15 ҫулхи хӗрачасене те ӗҫлеттернӗ. Горланова Мария Николаевна Патакасси ялӗнчен калать. Киле каймалла, вот киле ҫитме унта 20 километр ытла ҫуран утмалла. Ҫӑпатасампа, ҫӑпатасампа тет, киле кайма сивӗ, йӗпе постоянно ялан йӗпенеҫ тет. Ҫур сехет ӗҫлетпӗр те йӗпенеҫ. Типӗтме землянкӑна кӗрсен унта вут-кӑварӗ пулнӑ. Ҫавӑн ҫине тӑратпӑр тет те, ну ҫамрӑкскерсем асӑрхамасӑр ҫунса каять тет. Ҫӑпатасах нумай юлса, ҫӑпатаса нумай ҫунса карӑш тете. Вот вӑл каланинчен аса илетӗп. Киле кайма вара бригадӑсенче ал утмӑ ҫын пулнӑ. Киле кайма тӑхӑнмалли ҫукки пирки пӗр хӗрарӑмӑн пӗр ҫӑнатӑ пулса тет. Вот паян пӗри тӑхӑнса каять, каялла килсен тепри тӑхӑнмалли те пулман. Нуша тӳснӗ ҫынсен асаилӗвӗсене упраса хӑварас тӗллевпе районта ятарлӑ проект пуҫарнӑ. Унпа килӗшӳллӗн хӳтӗлев чиккине тума хутшӑннисене асӑнса палӑк лартма, турист тукмакӗсем йӗркелеме, парк тата музей уҫма йышӑннӑ. Укҫапа районти хастарсем пулӑшаҫҫӗ. Унсӑр пуҫне муниципалитет ҫынсен пуҫарӑвне пурнӑҫа кӗртме пулӑшакан программӑна хутшӑнса пӗр миллион ытла тенкӗ ҫӗнсе илнӗ. Ҫакӑ ҫӗнтерӳшӗн тылра тар тӑкнисен ячӗсене асра тытма пулӑшӗ. Таса пулччӑр, лайӑх пурӑнччӑр. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Вероника Павлова, Вадим Владимиров.